Chud is smúgan a clachan sanna den Nílan huamiad. I bhín cranneach a clachan a fag Nílan, agus fóran a clachan hat a trifaráte sin. Bhín fáinach a duine na mí a dul holiday. Clach hort gachi, go fútain chud gan na gáruch. Tíoch man, seit, fa gan eclectic, gan a mix a bhí an. Smoisiún a bhí sin sin a holidays leis a chlán smoisiún. A clachan is rá man Mallorcas, Corfu, agus fiús Donation, a clach a seofo Arthur Seat. Tíoch clachan a bhín tógáil fa bhí sin córsach suas. Agus a clach fag a hannig a mútha Galilee, fa sé hol sinna tíoch a holiday. A sgeulachd a chúla clach. So cha clachan fag an John. Aber sgeulachd agus Jay Hanchulach agad is muni híh mi in project seo agus in balla agad. Hanína gym a bhfuil Daisy agus a bhfuil mar se gopa a gára sin so mi tógáil a mi níos an artfuich chríonachach. So dí da ha mar stil a fásacha sin. Agus féimi tú chríonachach. Ach caú channeal a tachart go ríca seo ach bha mar se sonna chríonachach agus nuair sin is semicircle sin na clachan na dhécin ar bhíanana hin. Sonna bhí déis sonna lách an dhéile an cún, a fása sís futi a hintrún in áras agus bhí an pós a fér an hin. Bhí sin snog? Oh, bí, ha sin go bhí tar spiúna hiútrí cúd Well, ha mi go bhí déis.